Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирвайхи хут вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫ-хӗлӗн тухӑҫлӑхне тишкерекен ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвне ирттерчӗ. Пирӗн пӗрлехи вӑйпа мӗнпур влаҫ органӗпе унӑн халӑха пахалӑхлӑ пулӑшу парас ӗҫӗнче тӗллевлӗн пымалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Паян хӑйтытӑмлӑх органӗсене федерацин территорири 18 тата республикӑри ӗҫ тӑвакан 14 органӗ тӗрӗслесе тӑрать. Вӗсен ӗҫ-хӗлӗ тӗлӗшпе ирттернӗ мониторингпа правительство вице-премьерӗ, республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов паллаштарчӗ. Вырӑнти влаҫа чи нумай штраф паракансен йышӗнче МЧС, УФАС, Роспотребнадзор тата прокуратура. Шупашкар влаҫ органӗсем тӗлӗшпе кӑна кӑҫалхи мартӑн 25-мӗш тӗлне 3500 тӗрӗслев ирттернӗ. Апла пулсан та тӗп хуламӑр пӗлтӗр муниципалитет нушисем валли туянакансен ятарлӑ рейтингӗнче Раҫҫейре пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Ҫапла вырӑнти влаҫ ӗҫӗнче ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Вӗсене пӗрлехи вӑйпа пӗтерме тӑрӑшмалла, терӗ Михаил Игнатьев. Ведомствӑсен хушшинчи комисси членӗсене уйрӑмах тавлашуллӑ самантсене пӑхса тухмалли, ҫавна май конкретлӑ тӗслӗхсем тӑрӑх влаҫ органӗсен пӗр-пӗрин хушшинчи ҫыхӑнусен пахалӑхне ӳстермелли пирки палӑртрӗ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.